Voy para arriba, voy a pelear. Aquí abajo, ahorita. ¿Ahorita? No sé, pues, qué diga. Sí, también vamos a parar. Él va a pasar por acá. ¿Víctor? ¿Sí, pues? Ah, voy a ir con él. Saludos, tío. Dale un poquitito. Como no llevado frecuencia, ¿de dónde es? De Chuco. Sí, ¿y cuándo has subido a la casa?
metió? ¿Ah? ¿Usted ahí se quiere quedar, mami? Pues se fue a buscar tiempo. No le quedó su ropa. Ya. Pero los grandes sí apenas estamos aquí preparando. Y aquí de este lado, pues, los que ya empezaron las primeras allá donde la iglesia. A ver, pues voy a grabar porque ya está relleno,
Espérate, espérate. Nosotros.
Dale. Está bien, está bien. Está bien, está bien. ¿Qué vamos a pelear otro? ¿A nadie? ¿Ya nadie? ¿Quieres pelear más? ¿Qué? Dale. Oye, ¿qué era? Están peleadores, güey. Huevo es mi familia, güey. No, como que era conmigo, güey. Pero ahora sí, güey, bueno, sano, güey. ¿Alguno? ¿El amarillo? ¿Qué, güey? ¿A qué les cobro? ¿Sí? ¿El amarillo? Con ese morro, ¿era? ¿El de naranja? ¿Por? ¿El naranja? ¿Aquí de frente? ¿De una pues, no? ¿De una pues? Sí. Simón. Para que le amarre. Ya no vez pues. Chichos, ¿cuánto vale? Ah, que no me aquí, ahí está. Está apenas no, creo que no se armó. Aguanta, güey, aguanta. ¿Qué? ¿Contigo, güey? No, pues, sí, madre. ¿Y todo, pues? ¿Qué más?
de los grandes. Ahí déjalo. Dale, dale. No te apretado. Vamos aquí. A ver, yo le aprieto. A ver. Sí. Está de arriba. Que se arrime, ¿ves? Sí, aguanta. Que se arrime para que no pueda apretar. Este es la que polo. Marrón, Güey, si ve que está grande, yo tengo 18, güey. un ramo nomás. Dale con todo, güey, pero ese trae aguante, Ahí está bien. Aunque tenga 18, él tenga 20, tú pégale. ¿Verdad? ¿Me pego, pues? ¿Tiene su madre? No le respete su edad, si él tiene 30, tú no le respetes. Bueno, ese de los te van a notar, no. Yo te van a notarlo, güey. Maquilla ahí, güey. ¿Está bien? Sí, güey. Dale, mío. Dale. Ah, güey, pero un perdedor, güey, bueno, es que güey, está más porque yo ya. Ah, güey. Trae lo otro más mejor. Ven. El hilo hace ¡Corre, chuche! ¡Corre, corre! ¿Más? ¿Más? Aquí abajo ya está. ¡Corre,
A ver. Bájate, bájate. ¿Qué dices? Dale, campeón. Montame en pelea más estelar. Más estelar. Más que Estamos a poder correr. Campeón, güey. Huevo. Aquí, este se mete a mí. Aquí, pégame. Pégalo. Pégalo aquí. Ya, pégalo. Así. ¿Aquí no? Más tenés, salón que. Va, aquí. Si quieres te presto un azul. ¿Este? ¿No te gusta? Te lo presto. Va. No tendrá que vamos. Métalo. ¿Va? ¡Corre, Chicho! ¡Corre!